Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Makna usul fikih. Hadhihi waraqatun, ini adalah beberapa lembar, tashtamilu ala fusulin, yang mencakup atas beberapa fasal, yaitu ada 20 bab nantinya, min usulil fiqhi, daripada usul fikih. Wahwa, dan bermula adanya usul fikih itu lafzun mu'allafun min juz'aini, itu lafaz yang tersusun daripada 2 juzuk, mufradaini, yang 2 juzuk tersebut mufrad keduanya. Ahaduhuma al-usulu wal akharu al-fiqhu. Mana 2 juzuk tersebut? Ahaduhuma, bermula salah satu, keduanya 2 juzuk itu al-usul, wal akharu al-fiqhu, bermula juzuk yang lain itu fikih. Jadi makna mufrad di sini iaitu bukan muqabalah bagi tasniah ataupun jamak, tetapi mufrad yang muqabalah bagi tarkib. Dalam artian usul dan fikih ini adalah 2 juzuk, yang mana usul dan fikih masing-masing ini adalah mufrad keduanya. Usul mufrad, fikih mufrad. Bermakna usul ini bukan murakkab, fikih ini bukan murakkab. Bukan murakkab daripada usul dan lam, usulun. Murakkab daripada usul dan lam, enggak. Fal aslu, maka bermula asal itu perkara yang terbina atasnya perkara oleh sesuatu yang lain selainnya perkara. Wal far'u ma yubna ala ghairihi, dan bermula far'u itu barang yang dibinakan akannya barang atas selainnya barang. Jadi asal itu perkara yang lain terbina atas dia. Kalau far'u, dia terbina atas sesuatu yang lain. Wal fiqhu, fikih adalah ma'rifatul ahkami syar'iyyati allati tariquhal ijtihadu, mengetahui hukum syariat yang tarikat mengetahuinya hukum syariat itu ijtihad. Anwa'ul ahkam, pembagian hukum. Al ahkamu sab'atun, hukum itu ada 7. Al wajib wal mandub wal mubah wal mahdur ataupun haram, wal makruh was sahih wal batil, sahih dan batil. 5 yang pertama hukum taklifi, sedangkan sahih dan batil adalah hukum wad'i. Wajib adalah ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkih, perkara yang dikasih pahala atas mengerjakannya, dan wa yu'aqabu ala tarkih, dan dikasih iqab, diberi siksa atas meninggalkannya. Kalau mandub, perkara yang diberi pahala atas mengerjakannya dan tidak disiksa atas meninggalkannya. Mubah, perkara yang tidak diberi pahala atas mengerjakannya dan juga tidak disiksa atas meninggalkannya. Sedangkan mahdur ataupun haram adalah perkara ma yusabu ala tarkihi, yang diberi pahala atas meninggalkannya. Imtisalan harus ditambah di situ, yaitu meninggalkan karena menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala. Wa yu'aqabu ala fi'lih, dan diberi siksa atas mengerjakannya. Wal makruh, itu adalah perkara yang diberi pahala atas meninggalkannya dan tidak disiksa atas mengerjakannya, tetapi dibenci oleh Allah Ta'ala. Wasahih adalah ma yu'taddu bihi wa yata'allaqu bihi nufus, yaitu perkara yang dihitung dengannya perkara dan takluk dengannya perkara oleh nufus. Wal batil adalah perkara yang tidak takluk dengannya perkara oleh nufus dan tidak dihitung dengannya perkara. Jadi sahih itu harus ada 2, yaitu ada i'tidad dan ada nufus. Kalau batil tidak i'tidad dan tidak nufus. I'tidad itu adalah asalkan lengkap rukun dan syarat, itu sudah dianggap i'tidad. Kalau nufus itu sudah tercapainya sebuah tujuan. Misalnya kita beli mobil, kita bisa memanfaatkan mobil tersebut, itu namanya nufus, sudah nampak. Tetapi i'tidad itu hanya cukup rukun dan syarat. Makanya nufus itu cuma ada pada muamalat, tidak ada pada ibadat. Sedangkan i'tidad ada pada ibadat dan ada juga pada muamalat. Ta'rif bi ba'dhi mustalahati ilmi usul, definisi sebagian mustalahat dalam ilmu usul fikih. Yang pertama, wal fiqhu akhassu minal ilmi, fikih itu lebih khusus daripada ilmu. Karena ilmu itu banyak, salah satunya adalah fikih, makanya fikih itu lebih khusus. Wal ilmu ma'rifatul ma'lumi ala ma huwa bih, ilmu adalah mengetahui sebuah perkara yang kondisinya itu untuk diketahui, ala ma huwa bih, dengan sebenarnya. Sedangkan wal jahlu, kebalikannya, adalah tasawwuru syai'i ala khilafi ma huwa bih, tasawur sesuatu atas sebalik kenyataan. Wal ilmu daruri, ilmu itu ada 2, ilmu daruri dan ilmu muktasab. Ilmu daruri adalah ilmu yang ma la yaqa'u an nadharin wastidlalin, ilmu yang tidak terjadi daripada nazar dan istidlal. Tidak perlu nazar, tidak perlu istidlal, itu namanya ilmu daruri. Seperti ilmu yang terjadi dengan salah satu daripada hawas yang 5. Yang mana hawas yang 5? Allati hiya hisi, pendengaran dan penglihatan dan penciuman dan rasa dan lamsi, sentuhan, au bit tawatur, ataupun dengan mutawatir. Misalnya kita mengetahui bahawa
gula itu manis. Ilmu itu namanya ilmu daruri karena tidak perlu dalil untuk menunjuki bahawa gula itu manis, hanya memakai zuk, iaitu rasa. Wa amal ilmu muktasab, ilmu muktasab adalah fahwal mauqufu ala nadri wal istidlal, ilmu yang mauquf, yang terhenti atas nazar dan istidlal, dalam artian membutuhkan kepada nazar dan istidlal. Seperti kebanyakan hukum fikih itu membutuhkan dalil. Nadru itu apa? Memikirkan pada kondisi mandur fih, iaitu perkara yang dipikirkan. Istidlal itu adalah talabud dalil, mencari dalil. Wat dalilu huwal mursyidu ilal matlub, dalil itu adalah perkara yang menunjuki kepada matlub, kepada tujuan. Wat dhannu tajwizu amraini ahaduhuma adhharu minal akhar, dan itu adalah membolehkan dua perkara yang bermula salah satu keduanya dua perkara itu lebih kuat daripada perkara yang lain. Wasyakku tajwizu amraini la maziyata li ahadihima alal akhari, syak itu adalah membolehkan dua perkara, tidak ada lebih bagi salah satu keduanya dua perkara atas yang lain, berarti 50-50. Definisi usul fikih ini ada 3 juzuk. Juzuk yang pertama, turuquhu ala sabilil ijmali, dalil-dalil fikih ala sabilil ijmal, atas jalan umum. Yang kedua, wa kaifiyatul istidlali biha, dan metode istidlal dengannya dalil. Kemudian ada juzuk yang ketiga yang tidak disebutkan kitab warakat, adalah wa sifatul mustadil, sifat seorang mujtahid. Dan bermula makna ucapan kami kaifiyatul istidlali biha itu adalah tertib dalil pada tertib dan takdim dan takhir. Wa ma yatba'u zalika min ahkamil mujtahidin, dan barang yang mengikuti akan demikian daripada hukum-hukum mujtahid. Dalam artian ketika ada dua nas, misalnya ayat Quran dengan ayat yang lain terjadi pertentangan, bagaimana kita tertib, mana yang takdim, mana yang takhir, mana yang kita tarjih, kita dahulukan, dan mana yang kita akhirkan. Kemudian abwabu usul fiqhi, bab-bab usul fikih ini ada 20. Wa min abwabi usul fiqhi aqsamun, ada beberapa aqsam, iaitu berjumlah 20. Yang pertama al-kalam, yang kedua wal amru, yang ketiga wal nahyu, yang keempat wal ammu, yang kelima wal khasu, yang keenam wal mujmalu, yang ketujuh wal mubayyanu, yang kedelapan wal dhahiru, yang kesembilan wal muawwalu, yang kesepuluh wal af'alu, yang kesebelas wal nasikhu, 12 wal mansukhu, 13 wal ijma'u, 14 wal akhbaru, yang 15 wal qiyasu, 16 wal hadru wal ibahatu, 17 wa tartibul adillati, 18 wa sifatul mufti, 19 wa sifatul mustafti, yang ke-20 wa ahkamul mujtahidin. Yang pertama aqsamul kalam. Maka adapun aqsam kalam, maka bermula paling sedikit barang yang tersusun daripadanya barang oleh kalam itu dua isim, seperti zaidun qaimun, au ismun wa fi'lun, seperti qama zaidun, au ismun wa harfun, seperti yazid, berarti ya nida, zid isim, au harfun wa fi'lun, huruf dan fi'il, seperti maqama. Wal kalamu, dan bermula kalam itu terbagi kepada amar, seperti qum, wa nahyin, dan nahi, seperti la tajlis, dan khabar, ja'a zaidun, wastikhbar, menuntut khabar, dengan kata lain istifham, seperti hal qama zaidun. Dan terbagi kalam juga kepada tamani, la tashababa ya'udu yawman, perkara yang mustahil terjadi, adapun hampir mustahil, wa aradin, dan ajakan dengan lemah lembut, seperti ala tanzilu indana, mari singgah ke tempatku, dan wa qasamin, dan kasam, sumpah, wallah la usalli, wallahi la usalli, demi Allah aku akan salat. Wa min wajihin akhar, dan daripada wajah yang lain terbagi ianya kalam kepada hakikat dan majaz. Hakikat itu apa? Fal haqiqatu ma baqiya fil isti'mali ala mawdu'ihi. Hakikat itu adalah lafaz yang kekal pada istimal atas mawdu'nya. Jadi lafaz tersebut sudah diwadah oleh ahli lughat pada suatu makna, kemudian pas kita istimal, kita sesuaikan dengan wadah dulu ahli lughat, maka kita istimal sesuai dengan ahli lughat dulu, itu namanya hakikat. Waqila, dan ada yang berpendapat hakikat itu adalah mastu'mila fi mastuliha alaihi minal mukhatibah, yaitu lafaz yang diistimal pada barang yang diistilahkan atasnya barang daripada mukhatibah. Jadi sesuai istilah masing-masing. Misalnya menurut ahli lughat solat itu adalah doa. Jadi ketika ahli lughat memakai lafaz solat bermakna doa, itu namanya hakikat. Ahli fikih mereka kasih makna solat dengan makna aqwalun wa af'alun dan seterusnya, itu namanya hakikat sesuai istilah masing-masing. Wal majazu ma tujuwiza an mawdu'ihi. Majaz itu adalah lafaz yang dilewati daripada mawdu'nya, dalam artian lafaz yang sudah memakai makna bukan makna asli.
Fal haqiqatu imma lughawiyatun wa imma syar'iyyatun wa imma urfiyatun. Hakikat itu ada 3. Ada hakikat lughawiyah, ada hakikat syar'iyyah, ada hakikat urfiyah. Makna hakikat lughawiyah iaitu hakikat sebuah lafaz yang dipakai sesuai wadah ahli bahasa. Kalau hakikat syar'iyyah, hakikat yang sesuai dengan wadah ahli syarak. Kalau hakikat urfiyah, hakikat yang sesuai dengan wadah ahli uruf. Majaz itu ada 4. Wal majazu imma ayakuna bi ziyadatin. Majaz itu ada kala bahawa ada ianya majaz itu dengan ziyadah 1. Au nuqsanin, adapun nuqsan yang kedua kurang. Au naqlin, adapun yang ketiga nakal. Au isti'aratin, adapun yang keempat isti'arah. Yang pertama, fal majazu bi ziyadati, majaz dengan ziyadah itu seperti firman Allah Taala laisa kamislihi syai'un. Jadi di sini ada ziyadah huruf kaf, kamislihi. Kaf itu ziyadah, makanya majaz bi ziyadah. Yang kedua, wal majazu bin nuqsan, seperti firman Allah Taala was'alil qaryata, padahal ada sebuah lafaz yang dibuang, yaitu was'al ahlal qaryati. Lafaz ahla itu dibuang, maka terjadi majaz bin nuqsan. Wal majazu bin naqli, yang ketiga majaz bin naqal, seperti lafaz ghaid. Sebenarnya ghaid itu adalah nama sebuah tempat yang rendah untuk membuang hajat, namun sekarang dinakal, dipindahkan makna ghaid itu kepada barang yang keluar daripada manusia, yaitu berak tersebut. Yang keempat, wal majazu bil isti'arati, majaz dengan isti'arah, iaitu majaz pinjam lafaz. Seperti firman Allah Taala jidaran yuridu ayyang qadda. Makna yang qadda di sini adalah yasquta, runtuh. Jadi sebenarnya ingin dikatakan yaitu yasquta, runtuh, meminjamkan lafaz yang qadda untuk makna yasquta. Inilah namanya majaz bil isti'arah. Pembahasan yang kedua dalam usul fikih adalah amar. Wal amru istida'ul fi'li bil qawli mimman huwa dunahu ala sabilil wujubi. Dan bermula amar itu adalah tuntut seru mengerjakan. Bil qawli, dengan ucapan. Jadi kita suruh orang lain, yang mana kita suruh tersebut dengan qaul, dengan ucapan kita. Daripada siapa kita menyuruh memperbuat sesuatu? Mimman huwa dunahu, daripada orang yang dia itu lebih bawah daripada kita. Ala sabil wujubi, atas jalan wujub. Wasighatuhu, dan lafaznya amar itu if'al. Jadi kaedah yang ada dalam lafaz amar ini adalah wahiyya intal itlaqi wat tajarrudi anil qarinati tuhmalu alaihi. Dan bermula dianya sigat amar itu ketika itlaq, dalam artian tidak ada kait apa-apa, wat tajarrudi anil qarinati, dan sunyi daripada qarinah, itu diarahkan atasnya makna wujub. Jadi sigat amar itu, if'al itu diarahkan kepada makna wujub tatkala tidak ada kait dan tidak ada qarinah. Illa ma dallat dalilu ala anal murada minhu an-nadbu awil ibahatu, kecuali barang yang menunjuki oleh dalil atas bahawa maksud daripadanya amar itu nadab, sunnah, adapun ibahah. Wala yaqtadi tikrara ala sahih, dan kaedah selanjutnya yaitu amar tersebut tidak menghendaki pengulangan atas sahih. Dengan sekali mengerjakan perintah tersebut kita sudah dianggap sudah mengerjakannya. Illa ma dallat dalilu ala qasdi tikrar, kecuali barang yang menunjuki oleh dalil atas qasad berulang-ulang, yaitu ada dalil yang menunjuki bahawa salat itu memang disuruh ulang-ulang, ada sebuah dalil. Wala yaqtadil fawra, dan kaedah selanjutnya itu amar itu tidak menghendaki langsung memperbuat. Tatkala keluar lafaz amar, apakah kita langsung harus memperbuat hal tersebut ataupun tidak? Maka jawabannya tidak. Wal amru bi ijadil fi'li amrun bihi wa bima la yatimul fi'lu illa bihi. Dan bermula amar dengan mengijad, yaitu mewujudkan sebuah perbuatan, itu ada 2 amar sebenarnya. Yang pertama amrun bihi, amrun dengan perbuatan tersebut, wa bima la yatimul fi'lu illa bihi, dan juga perintah dengan barang yang tidak sempurna pekerjaan tersebut kecuali dengan barang itu. Misalnya seperti perintah dengan salat, itu adalah perintah dengan taharah juga, yang mana taharah tersebut muaddiyah ilaiha, membawaki kepadanya salat. Wa idza fu'ila, dan apabila dikerjakan apa yang diperintahkan tersebut, yakhrujul ma'muru, maka keluarlah si ma'mur. Ma'mur ini adalah orang yang kena perintah, anil uhdati, daripada tanggungannya, hanya dengan sekali mengerjakan saja. May yadkhulu fil amri wan nahi wa man la yadkhulu, siapa saja yang masuk dalam amar dan nahi, dan siapa saja yang tidak masuk. Misalnya aqimus salah, jadi aqimu kata Allah Taala, kalian dirikan salat. Jadi Allah Taala tersebut khitab siapa itu? Siapa saja yang Allah khitab? Yang pertama, yadkhulu fi khitabillahi ta'ala al-mu'minuna, masuk dalam khitab Allah Ta'ala itu orang-orang yang beriman. Jadi dalam lafaz aqimu itu masuk semua orang yang beriman.
As-sahi was-sabi wal majnun ghairu dakhilina fil khitab. Orang yang lupa dan sabi dan majnun itu tidak masuk dalam khitab. Otomatis tatkala Allah Taala mengatakan aqimus shalah, itu tidak termasuk yang dikhitab adalah tiga orang tersebut. Wal kuffaru mukhatabuna bi furu'i syara'i wa bima la tasihu illa bihi. Sedangkan orang kafir itu dikhitabkan dengan furu' syariat dan dengan barang yang tidak sah ianya furu' syariat kecuali dengannya barang. Jadi orang-orang kafir tersebut dikhitab langsung dua tatkala diperintahkan sesuatu. Jadi perintah untuk mengerjakan furu' syariat, begitu juga dengan perkara yang tidak sah kecuali dengan perkara tersebut. Wahwal Islam, itu adalah agama Islam, masuk Islam. Otomatis orang kafir tersebut diperintahkan untuk salat sekaligus diperintahkan untuk masuk Islam. Dua langsung kena perintah. Dalilnya mana? Liqaulihi ta'ala qalu lam naku minal musallin. Kata mereka dalam neraka, kami tidak salat. Kemudian kaedah selanjutnya, wal amru bi syai' nahyun an diddih wan nahyu an syai'i amrun bi diddih. Dan bermula perintah dengan sesuatu itu larangan daripada lawannya sesuatu. Dan bermula larangan daripada sesuatu itu perintah dengan lawannya sesuatu. Misalnya saya perintah untuk bangun, berarti itu larangan daripada tidur. Kalau saya larang daripada tidur, berarti itu perintah dengan suruh bangun. Kemudian pembahasan usul fikih yang ketiga, an-nahyu. Wan nahyu istida'u tarki bil qawli. Nahi itu adalah tuntut seru meninggalkan. Kita suruh meninggalkan tersebut dengan menggunakan bil qawli, dengan ucapan kita. Daripada siapa kita larang? Mimman huwa dunahu, daripada orang yang di bawah kita. Ala sabil wujubi, atas jalan wujub. Kaedah yang pertama dalam bab nahi adalah wa yadullu ala fasadil manhi anhu, dan nahi tersebut menunjuki atas fasad manhian, iaitu apa yang telah dilarang tersebut tidak sah. Contoh orang yang haid, orang perempuan yang haid, salat mereka itu tidak sah karena orang yang haid itu dilarang untuk salat. Jadi kalau mereka salat, maka salat mereka itu fasid, tidak sah. Sampai di sini selesai bab nahi. Kemudian kaedah amar lagi. Wa taridu sigatul amri, dan datang sigat amar. Wal muradu bihi, padahal bermula maksud dengannya amar itu yang lain, iaitu empat yang lain disebutkan di sini. Bukan bermakna wujub, tapi bermakna lain. Yang pertama ibahah. Seperti contoh kulu minat thayyibat, makanlah apa-apa yang baik. Ya, itu boleh. Awit tahdid, adapun menakut-nakuti, seperti contoh i'malu ma syi'tum, berbuat apa yang kalian suka. Adapun taswiyah, menyamakan, fasbiru aw la tasbiru sawaun alaikum, kalian bersabar ataupun tidak sama saja. Adapun takwin, iaitu menjadikan, seperti kum fayakun. Jadi tidak semua amar itu berfaedah bermakna wajib, adapun sunat dan sebagainya. Kemudian pembahasan yang keempat dan yang kelima iaitu am dan khas. Wa ammal amu, dan adapun am adalah fahuwa ma amma syai'aini fasaidan, iaitu lafaz yang mencakup dua perkara ataupun lebih. Ya, misalnya kita bilang al musyrikin, ini adalah lafaz am karena banyak. Diambil kalimat am tersebut daripada ucapan mereka orang Arab, amamtu Zaidan wa Amran bil ataya, aku ratakan Zaid dan Amr dengan pemberian. Wa amamtu jami'an nas bil ataya, dan aku ratakan semua manusia dengan ataya, pemberian. Wa alfadhuhu arba'atun, lafaz-lafaz am itu ada empat. Yang pertama al ismul wahidul mu'arrafu bil lam, isim mufrad yang makrifah dengan lam. Contoh innal insana lafi khusrin, al insan itu adalah lafaz mufrad yang ada alif lam, itu lafaz am. Yang kedua ismul jam'il mu'arrafu bil lam, isim yang jamak yang makrifah dengan lam. Contoh faqtulul musyrikin, al musyrikin itu adalah jamak dan ada alif lam, itu adalah lafaz am. Yang ketiga wal asmaul mubhamah, isi-isi mubham. Contoh man dipakai pada orang yang berakal, dan lafaz ma dipakai pada yang tidak berakal, dan ayu dipakai pada jami', baik yang berakal ataupun tidak. Wa aina dipakai pada makan, tempat, dan mata dipakai pada zaman. Dan ma ini banyak pemakaiannya. Adakala fil istifham, dan adakala wal jazaid pada jaza' wa ghairihi, dan selainnya. Dan yang terakhir yang keempat lafaz am adalah la fil nakirat, lafaz la pada kalam yang nakirah. Kemudian kaedah pada bab am ini, wal umumu min sifatin nutqi, umum itu adalah daripada sifat nutuk, iaitu pembicaraan. Wala tajuzu da'wal umumi fi ghairihi, dan tidak boleh dakwah umum pada selainnya nutuk, daripada fi'il, perbuatan, wa ma yajri majrahu, dan barang yang berlaku pada tempat berlakunya perbuatan.
Jadi umum itu cuma ada pada kalam, tidak ada pada perbuatan. Makanya cuma ada istilah kalam am, lafaz am, tidak ada fi'il am, perbuatan yang umum, enggak ada. Ini sudah selesai bab am. Kemudian bab khas. Wal khasu yuqabilul am. Khas ini mukabalah dengan am. Kalau am itu mencakup dua ataupun lebih, maka khas ini tidak mencakup dua ataupun lebih. Seperti Zaid itu khas. Wa takhsisu tamyizu ba'dal jumlah, dan takhsis itu tamyiz, membedakan sebagian kumpulan. Jadi ada sebuah lafaz yang am, kemudian datanglah takhsis sehingga menjadi khas. Wahwa yang qasimu ila muttasil wa munfasil. Takhsis itu ada dua, muttasil dan munfasil. Yang pertama muttasil. Fal muttasilu al istisna'u wat taqyidu bi syarti wat taqyidu bi sifati. Ada tiga muttasil. Yang pertama istisna. Istisna itu apa? Ikhraju ma laulahu la dakhala fil kalam, mengeluarkan perkara laulahu yang jikalau tidak mengeluarkan tersebut la dakhala fil kalam, sungguh ia masuk dalam kalam. Misalnya kita bilang qamal qaumu illa Zaidan, berdirilah kaum kecuali Zaid. Kalau tidak kita bilang illa Zaid, maka sungguh Zaid tersebut masuk dalam kaum yang berdiri. Kemudian ada dua syarat istisna. Syarat yang pertama, wa inna ma yasihu bi syarti ay yabqa minal mustasna minhu syai'un, dan hanya saja sah ianya istisna dengan syarat bahawa kekal daripada mustasna minhu itu sesuatu. Tidak boleh menghabiskan istisna tersebut. Misalnya, saya punya hutang terhadap kamu 10.000 kecuali 10.000. Itu tidak boleh, karena istisna menghabiskan semuanya. Yang boleh contoh, saya ada hutang terhadap kamu 10.000 kecuali 9.000. Itu boleh, karena tidak menghabiskan. Syarat yang kedua, wa min syartihi ayyakuna muttasilan bil kalam, dan sebagian daripada syaratnya istisna itu ayyakuna, bahawa ada ianya istisna itu bersambung dengan kalam, tidak boleh dipisah. Jangan pas kita bilang qamal qaumu, kita diam lama baru illa Zaidan, itu tidak sah, harus bersambung. Wa yajuzu taqdimul istisna 'ala mustasna minhu, dan boleh mendahulukan istisna atas mustasna minhu. Misalnya kita bilang ma qama illa Zaidan ahadun. Jadi kita istisna dulu, kemudian terakhir baru ada mustasna, yaitu ahadun. Ma qama illa Zaidan ahadun. Wa yajuzul istisna'u minal jinsi wa min ghairihi, dan boleh istisna daripada jenis dan daripada selainnya jenis. Contoh daripada jenis seperti yang kita sebutkan di atas, qamal qaumu illa Zaidan. Zaidan termasuk jenis kaum. Contoh yang bukan jenis, ja'al qaumu illal ghanam, datanglah kaum kecuali kambing. Kambing itu bukan jenis kaum. Takhsis muttasil yang kedua adalah syarat. Kaedahnya yaitu yajuzu ayat akhara 'anil masyrut, boleh bahawa tertakhir ianya syarat daripada masyrut. Contoh jalastu in jalasta, aku duduk jika engkau duduk. Jadi syaratnya itu tertakhir, boleh. Wa yajuzu ayat taqaddama 'anil masyrut, dan boleh juga bahawa terdahulu ianya syarat daripada masyrut. Syarat dulu, in jalasta jalastu, jika engkau duduk aku duduk, itu juga boleh. Wal muqayyadu bisifati, dan muqayyad bisifat itu yuhmalu alaihi al mutlaqu, diarahkan atasnya muqayyad akan mutlak. Jadi ada dua nas, ada muqayyad ada mutlak, maka yang mutlak tersebut dikaitkan sesuai kait yang muqayyad yang tadi. Contoh karraqabati quyyidat bil iman, seperti budak yang dikaitkan dengan iman fi ba'dil mawadhi', pada sebagian tempat. Wa utliqat fi ba'dil mawadhi', dan diitlak, tidak dikait pada sebagian tempat yang lain. Fayuhmalul mutlaqu 'alal muqayyadi, maka diarahkan yang mutlak atas muqayyad. Jadi ayat yang mengatakan tentang tahriru raqabah itu ada banyak. Ada sebagian tempat yang disebutkan fatahriru raqabah doang. Kemudian ada tempat yang lain disebutkan fatahriru raqabatin mukminah. Jadi yang disebutkan fatahriru raqabah doang itu ditaksis, dikaitkan dengan kait yang ada pada ayat yang lain, sehingga dua-duanya itu maknanya fatahriru raqabatin mukminah. Ini sudah selesai taksis yang muttasil. Kemudian taksis yang munfasil yang terpisah. Wa yajuzu takhsisul kitabi bil kitabi, dan boleh taksis kitab dengan kitab, dan taksis kitab dengan sunnah, dan taksis sunnah bil kitab, wa taksis sunnah bis sunnah, semuanya boleh. Wa takhsisun nutqi bil qiyasi, dan taksis nutq bil qiyas. Nutq itu apa? Wa na'ni bin nutqi, dan kami maksud dengan nutq adalah firman Allah Subhanahu wa taala dan ucapan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi firman Allah ataupun ucapan Nabi, ayat Quran ataupun hadis, kita taksis dengan qiyas boleh.
Kemudian pembahasan usul fikih yang ke-6 dan yang ke-7 iaitu al-mujmal dan mubayyan. Mujmal adalah maftaqara ilal bayan, lafaz yang berhajat kepada bayan, kepada penjelasan. Contoh seperti salah sada quru. Lafaz quru yang ada dalam ayat Al-Quran tersebut itu mujmal, tidak tahu maknanya apa. Maka perlu kepada bayan. Bayan itu apa? Wal bayanu ikhraju syai'i min hayyizil iskali ila hayyizit tajalli. Mengeluarkan sesuatu daripada keadaan iskal tidak jelas ila hayyizit tajalli, kepada keadaan yang jelas. Wan nasu ma la yahtamilu illa ma'nan wahidan. Nas itu adalah barang lafaz yang tidak ihtimal, tidak berkemungkinan kecuali akan makna satu saja. Jadi nas itu cuma satu makna, tidak ada makna yang lain. Misalnya raaitu Zaidan, sudah jelas Zaidan. Ya, jadi lafaz Zaidan itu adalah nas kepada Zaid. Waqila ma ta'wiluhu tanziluhu, dan ada yang berpendapat makna nas itu adalah lafaz yang bermula takwilnya lafaz itu tanziluhu, itu turunnya lafaz. Dalam artian nas itu adalah lafaz tersebut langsung bisa dipahami takwilnya, langsung bisa dipahami maknanya dari saat turun tersebut. Begitu nampak lafaz langsung kita bisa memahami maknanya. Itulah makna nas ma ta'wiluhu tanziluhu. Kemudian mengenai lafaz nas adalah mushtaqun min mansatil arus, mushtaq daripada lafaz mansatil arus. Kursi pengantin, wahwal kursi pengantin. Jadi dalam lafaz mansah ada lafaz mim nun sad ta marbutah. Jadi diambil nun dan sad tersebut nas. Kemudian pembahasan usul fikih yang ke-8 dan 9, zahir dan muawwal. Wa dhahiru mahtamala amrayni ahaduhuma adharu minal akhar. Zahir adalah lafaz yang berkemungkinan dua perkara, yang bermula salah satu keduanya dua perkara itu lebih kuat daripada yang lain. Contoh, raaitu asadan, aku melihat singa. Jadi asadan tersebut ihtimal dua perkara, iaitu ihtimal singa asli, ihtimal rajulun syuja', lelaki pemberani. Yang mana salah satunya itu lebih kuat. Jadi asadan tersebut lebih kuat makna kepada singa asli. Wa yu'awwalut dhahiru bidalil, dan ditakwilkan akan zahir dengan dalil. Jadi lafaz zahir tersebut iaitu lafaz asad bisa ditakwil dengan dalil. Ya, misalnya ada lafaz raaitu asadan yusalli, aku melihat asad salat ia. Jadi lafaz yusalli tersebut menjadi dalil bahawa lafaz asad tersebut bukan dimaksud makna zahirnya, tapi makna yang lain, iaitu makna rajulun syuja'. Namanya apa? Wa yusammat zahir bid-dalil, ad-zahir bid-dalil. Adapun nama lain al-muawwal. Kemudian pembahasan yang ke-10, al-af'alu, perbuatan. Fi'lu sahibi syariati, bermula perbuatan sahib syariah iaitu Nabi Muhammad. La yakhlu, tidak sunyi ia, imma ayakuna ala wajhil qurbati wa ta'ah, adakala bahawa ada ianya perbuatan itu atas wajah pendekatan dengan Allah Ta'ala dan taat, au ghairi zalika, ataupun selain demikian. Jadi perbuatan Nabi itu dibagi dua, ada yang itu berupa bentuk ketaatan ataupun yang cuma adat kebiasaan misalnya seperti makan, tidur dan sebagainya. Fa in dalla dalilun ala al-ikhtisas bihi, maka jika menunjuki oleh dalil atas terkhusus dengannya Nabi, yuhmalu ala al-ikhtisas, diarahkan atas ikhtisas dengan Nabi. Jadi kalau memang ada dalil yang menunjuki bahawa perbuatan tersebut hanya Nabi yang boleh melakukannya, maka kita tidak boleh melakukannya. Wa illam yadulla la yukhassasu bihi, dan jika tidak ada dalil yang menunjuki bahawa itu khusus terhadap Nabi, la yukhassasu bihi, maka tidak dikhusus dengannya Nabi. Dalam artian boleh kita lakukan. Kenapa? Li'anna Allah Ta'ala yaqul, karena Allah Ta'ala berkata, berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Jadi pada Rasulullah tersebut terdapat sebuah akhlak yang perlu diikuti. Kalau tidak ada dalil yang menunjuki bahawa itu terkhusus kepada Nabi, maka wajib kita ikuti. Kerana pedoman hidup akhlak kita itu hanya pada Rasulullah. Sehingga di sini terdapat tiga pendapat. Yang pertama, fayuhmalu alal wujubi, maka diarahkan atas wujub inda ba'di ashabina, menurut sebagian sahabat kita, ulama kita. Wa min ashabina mangqala, dan sebagian daripada ashab kita, ulama kita itu mangqala, itu orang yang berkata yuhmalu ala nadbi, diarahkan atas pendapat sunat. Wa minhum mangqala, ada orang yang berpendapat juga iaitu yutawaqqafu anhu, itu ditawakufkan daripadanya hukum. Kemudian yang kedua, fa in kana ala wajhi ghairil qurbah wa taati, maka jika ada ianya perbuatan Nabi itu atas wajah bukan kurbah, bukan mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala,
wa ta'ah, dan bukan juga ketaatan seperti mandi, makan, iaitu hal kebiasaan manusia. Fayuhmalu alal ibahah, maka diarahkan atas membolehkan pada haknya Nabi dan hak kita. Wa iqraru sahibi syariati, dan bermula pengakuan sahib syariah iaitu Nabi atas ucapan yang terjadi daripada seseorang, itu qaulu sahibi syariah, itu dipertempatkan pada tempat ucapan Nabi sendiri. Wa iqraruhu alal fi'li min ahadin, dan ikrarnya Nabi alal fi'li min ahadin, atas perbuatan daripada orang yang lain, ka fi'lihi, itu seperti perbuatannya Nabi. Kalau ada orang yang lain berkata sesuatu ataupun mengerjakan sesuatu, Nabi hanya diam, maka itu sebagaimana Nabi sendiri yang mengatakan, sebagaimana Nabi sendiri yang melakukan. Dalam artian itu menjadi dalil kebolehan. Wa ma fu'ila fi waqtihi fi ghairi majlisihi, dan bermula barang yang dikerjakan pada zamannya Nabi, dalam artian Nabi masih hidup, fi ghairi majlisihi, di tempat jauh daripada majlis Nabi. Wa alima bihi, namun Nabi mengetahui hal tersebut. Walam yunkirhu, dan Nabi tidak mengingkarnya. Fa hukmuhu hukmu ma fu'ila fi majlisihi, maka bermula hukumnya barang itu hukum barang yang diperbuat pada majlisnya Nabi. Kemudian pembahasan usul fikih yang ke-11 adalah an-nasakh. Wa amman naskhu, dan adapun nasakh, fa ma'nahu lughatan, pada lughat itu al-izalah, menghilangkan. Waqila, dan ada yang berpendapat maknanya itu an-naqlu, an-naqal. Ada dua makna menurut ahli lughat, al-izalah wan naqal. Lafaz nasakh tersebut min qaulihim, diambil daripada ucapan mereka para orang Arab, nasakhtu ma fi hadzal kitab. Apa makna nasakhtu? Nakaltu, aku nakal apa yang ada dalam kitab ini. Definisi nasakh menurut istilah ulama usul fikih adalah al-khitabud dallu ala raf'il hukmi sabiti bil khitabil mutaqaddimi ala wajhin laulahu lakana sabitan ma'a tarakhihi anhu. Dianya nasakh itu adalah khitab yang menunjuki atas menghilangkan hukum yang tetap dengan khitab yang mutaqaddim atas wajah. Laulahu, jikalau tidak ada ianya menghilangkan, lakana sabitan, sungguh ada ianya khitab mutaqaddim itu sebut masih tetap, ma'a tarakhihi anhu, beserta tertakhirnya khitab anhu daripada khitab mutaqaddim. Kemudian ada beberapa aqsam nasakh. Yang pertama, wa yajuzu naskhul rasmi wa baqaul hukmi, dan boleh nasakh rasam dan kekal hukum. Dalam artian dalam Al-Quran kita tidak mendapatkan lagi tulisan tersebut, namun hukum masih ada. Dan boleh juga naskhul hukmi wa baqaul rasmi, kekal nasakh hukum, kekal resam tulisan. Hukumnya tidak ada lagi, tapi pas kita baca Al-Quran masih ada lafadznya. Kemudian pembagian yang lain, wa yajuzu naskhu ila badal wa ila ghairi badal, dan boleh nasakh kepada ada pengganti dan kepada tidak ada pengganti. Saat syarak menghapus sebuah hukum, ada kala ada penggantinya, ada kala tidak ada pengganti, cuma dihapus saja. Wa ila ma huwa aghladu wa ila ma huwa akhafu, dan boleh nasakh kepada barang yang bermula dianya barang itu lebih sulit, dan kepada barang yang dianya barang itu lebih mudah. Jadi pas ada nasakh kemudian diganti dengan hukum yang lain, hukum yang lain tersebut itu ada kala lebih ringan, ada kala lebih susah. Kemudian wa yajuzu naskhul kitabi bil kitabi, dan boleh nasakh kitab dengan kitab. Wa naskhus sunnati bil kitabi, dan nasakh sunnah bil kitab. Wa naskhus sunnati bis sunnati, dan nasakh sunnah dengan sunnah. Kemudian ada yang keempat yang tidak boleh, yaitu nasakh kitab dengan sunnah, itu tidak boleh. Berbeda dengan pembahasan takhsis di belakang. Kalau takhsis kitab dengan sunnah boleh, tapi kalau nasakh kitab dengan sunnah itu tidak boleh. Wa yajuzu naskhul mutawatiri bil mutawatiri minhuma, dan boleh nasakh mutawatir dengan mutawatir daripada keduanya. Wa naskhul ahadi bil ahadi wal mutawatiri, sedangkan menasakh ahad itu dengan dua, boleh dengan ahad, boleh dengan mutawatir. Namun wala yajuzu naskhul mutawatiri bil ahad, dan tidak boleh nasakh mutawatir dengan ahad. Kemudian ada sebuah pembahasan yaitu tentang ta'arud bainal adillah. Iza ta'arada nutqani, apabila ada dua nutuk yang mana keduanya itu ta'arud, dua dalil sedang bertentangan, maka tidak sunyi ia daripada empat kondisi. Yang pertama, imma ayakuna ammaini, adakala bahwa keduanya dua dalil itu dua am keduanya, au khasaini, adapun yang kedua khasaini, dua-dua dalil tersebut khas.
au ahaduhuma amman wal akharu khassan, ataupun salah satu dua dalil tersebut am dan yang lain khas. Adapun yang keempat, au kullu wahidin minhuma amman min wajhin wa khassan min wajhin, adapun bermula tiap-tiap satu daripada keduanya dua dalil itu umum daripada satu sisi dan khusus daripada sisi yang lain. Jadi empat tempat tersebut bagaimana solusinya? Fa in kana ammaini, pembahasan yang pertama, kalau dua-dua dalil tersebut adalah am. Fa in amkanal jam'u bainahuma jumi'a, maka jika memungkinkan mengumpulkan di antara keduanya dua dalil, jumi'a, maka dikumpulkan keduanya. Dalam artian kalau bisa dua dalil yang bertentangan tersebut diarahkan kepada keadaan yang berbeda dua-duanya, maka dihamalkan, diarahkan kepada makna masing-masing, otomatis dua-dua dalil tersebut diamalkan. Wa in lam yumkinil jam'u, dan jika tidak memungkinkan jamak bainahuma, yutawaqqafu fihima, maka ditawakufkan pada keduanya dua dalil, dua-duanya tidak diamalkan. In lam yu'lamit tarikhu, jika tidak diketahui tarikh. Fa in ulimat tarikhu, maka jika diketahui tarikh, yunsakhul mutaqaddimu bil mutaakhiri, maka dinasakh akan yang mutaqaddim dengan yang mutaakhir. Otomatis yang diamalkan adalah yang akhir, sedangkan yang mutaqaddim tidak diamalkan. Jadi kondisi yang pertama, kalau dua dalil yang bertentangan tersebut adalah dua-duanya am, maka kesimpulannya itu ada tiga martabat. Martabat yang paling tinggi itu jamak, yaitu mengarahkan masing-masing dalil kepada keadaan yang berbeda, karena hal tersebut akan terjadi pengamalan kepada dua dalil, tidak ada yang dihilangkan. Martabat yang kedua itu nasakh, karena nasakh itu mengamalkan salah satu dalil, sedangkan satu dalil yang lagi tidak diamalkan, mengamalkan salah satunya. Martabat yang ketiga tawakuf, karena tawakuf tersebut tidak mengamalkan dua-dua dalil tersebut. Kemudian kondisi yang kedua itu khassaini, dua dalil yang bertentangan tersebut khassaini, dua-duanya khas. Maka jawabannya cuma singkat, wa kaza in kana khassaini. Begitu juga jika kedua dalil tersebut itu khas keduanya, otomatis juga ada tiga martabat. Yang paling tinggi jamak, yang kedua nasakh, yang ketiga tawakuf. Kondisi yang ketiga, wa in kana ahaduhuma amman wal akharu khassan, jika salah satu kedua dalil tersebut am dan dalil yang lain itu khas, fayukhassasul amu bil khasi, maka yang umum tersebut ditaksis dengan khas, jadi dua-duanya menjadi khas. Kondisi yang keempat, wa in kana ahaduhuma amman min wajhin wa khassan min wajhin, fayukhassu, maka ditaksiskan umum tiap-tiap salah satu daripada keduanya dua dalil dengan khusus dalil yang lain, jadi saling mentaksis sehingga sama-sama duanya itu menjadi khas. Kemudian pembahasan usul fikih yang ke-13 adalah ijma'. Wa ammal ijma'u, dan adapun ijma' itu fahuwa ittifaq ulama il asri, sepakat ulama suatu masa ala hukmil hadisati, atas hukum sebuah kasus. Maksud ulama itu adalah al-fuqaha, wa na'ni bil hadisah, hadisah itu adalah kasus syariat. Kaedah yang pertama adalah wa ijma'u hadhil ummati hujjatun duna ghairiha, dan bermula ijma' ini umat, yaitu umat Nabi Muhammad itu menjadi hujjah duna ghairiha, ketiadaan selainnya umat ini. Berarti umat-umat Nabi terdahulu itu tidak ada yang namanya ijma', hanya ijma' umat ini yang menjadi hujjah. Karena sabda Nabi SAW, tidak berkumpul umatku atas dalalah, atas kesesatan. Jadi kalau umatku sudah berkumpul, itu sudah dipastikan itu terpetunjuk. Wa syar'u warada bi ismati hadhil ummah, dan bermula syarak itu datang dengan keismahan umat ini. Kemudian kaedah selanjutnya, wal ijma'u hujjatun alal asri sani wa fi ayyi asrin kana, dan bermula ijma' itu hujjah atas masa yang kedua, dan fi ayyi asrin kana, dan masa apapun akan menjadi hujjah. Misalnya ijma' tersebut terjadi pada masa sahabat, maka ijma' pada masa sahabat tersebut menjadi hujjah terhadap masa tabi'in, juga menjadi hujjah kepada masa tabi'in, juga menjadi hujjah kepada orang-orang setelahnya sampai hari kiamat. Kemudian wala yushtaratu inqiratul asri ala sahih, dan tidak disyaratkan inqirat asar atas pendapat sahih. Inqirat asar ini maksudnya meninggal semua pelaku ijma', semua ulama mujtahid yang berpendapat sepakat atas sebuah hukum itu meninggal semua. Apakah itu disyaratkan ataupun tidak?
Karena ada sebagian ulama yang berpendapat bahawa itu disyaratkan. Kenapa? Karena dikhawatirkan nanti ada mujtahid yang masih hidup yang meralat pendapatnya sehingga bukan ijma' lagi, sudah ada khilaf. Fa in qulna, maka jika kita berpendapat inqiradul asri syartun, ingkiran asar itu meninggalnya semua pelaku ijma' itu syarat. Fa yu'tabaru, maka diiktibarkan ucapan orang yang baru lahir, iaitu bayi yang baru lahir, fi hayatihim, pada dalam masa hidup mereka, wa tafaqaha, dan dia belajar fikih, dan anak kecil tersebut menjadi ahli mujtahid. Otomatis ucapan anak ini juga diiktibarkan. Kenapa? Karena disyaratkan harus meninggal semua. Sedangkan ini ada seorang anak kecil yang masih hidup. Kemudian walahum ayarji'u andalikal hukmi. Dan yang kedua, boleh bagi mereka bahawa merujuk daripada hukum tersebut. Jadi sudah terjadi ijma', maka sebelum mereka meninggal, boleh bagi pelaku ijma' tersebut untuk meralat pendapatnya. Ini kalau berpijak pada pendapat ingkiran asar itu merupakan syarat. Wal ijma'u yasihu biqaulihim wa bifi'lihim, dan ijma' itu sah dengan ucapan mereka ulama mujtahid dan sah juga dengan perbuatan. Jadi ijma' itu banyak model. Ada yang ijma' semua ucapan mujtahid sama. Ada juga yang semua perbuatan mujtahid itu sama sehingga terjadi ijma'. Dan ada model yang ketiga, sebagian mengucapkan, sebagian mengerjakan. Itu juga ijma'. Tapi ada tambahan, wantisyaru zalika wa sukutul baqina anhu, dan masyhur demikian, wa sukutul baqin anhu, dan diam ulama mujtahid yang ketinggalan daripadanya hukum. Ya, ini yang dinamakan dengan ijma' sukuti. Kemudian tentang qaulus sahabi wa qaulul wahidi minas sahabati, dan bermula ucapan seorang daripada sahabat itu bukan hujjah atas sahabat yang lain, alal qaulil jadid, atas pendapat yang jadid. Kalau menurut pendapat kadim menjadi hujjah. Misalnya kata Sayyidina Umar begini, maka itu tidak menjadi hujjah kepada Sayyidina Ali dan seterusnya. Di sini disebutkan wa qaulul wahid. Kalau qaulul jami' minas sahabah, perkataan semua daripada sahabat, itu jelas menjadi hujjah. Kenapa? Karena itu namanya ijma'. Kemudian pembahasan usul fikih yang ke-14 adalah al-akhbar. Wa ammal akhbaru, dan adapun khabar, fal khabaru ma yadkhuluhu sidqu wal kizbu, maka bermula khabar itu barang yang masuk akannya barang oleh jujur dan dusta. Wal khabaru yang kasimu ila qismaini, dan khabar itu terbagi kepada dua pembagian, ahadun wa mutawatirun, ahad dan mutawatir. Perbedaannya adalah fal mutawatiru ma yujibul ilma, mutawatir itu barang yang mewajibkan ilmu. Definisi mutawatir itu gimana? Ayyarwiya jama'atun, bahwa diriwayat oleh satu jamaah, la yaqa'ut tawatu'u alal kizbi, yang mana jamaah tersebut saking banyaknya, la yaqa' tidak terjadi sepakat atas sulit, min mislihim, yang mana jamaah tersebut meriwayatkan daripada misil mereka juga, yaitu sebuah jamaah yang la yaqa' tawatu' alal kizbi, daripada jamaah la yaqa' tawatu' alal kizbi, daripada jamaah la yaqa' tawatu' alal kizbi, ila ayyan tahiyya ilal mukhbari anhu, hingga bahawa selesai sampai ianya khabar kepada mukhbaran, orang yang pertama memberi khabar. Dan pada mukhbaran tersebut, orang yang pertama memberi khabar, dia ilmu tersebut dapat dari mana? Wa yakunu fil asli, pada asal tersebut iaitu mukhbaran, an musyahadatin, daripada penglihatan, au sama'in, adapun pendengaran, la an ijtihad, bukan daripada ijtihad. Sedangkan definisi ahad adalah allazi yujibul amal, allazi yang mewajibkan amal, wala yujibul ilma, tidak mewajibkan ilmu. Ahad tersebut terbagi kepada mursal dan musnad. Musnad itu adalah mattasala isnaduhu, khabar yang bersambung sanadnya, tidak terputus. Wal mursal malam yattasil isnaduhu, khabar yang tidak bersambung sanadnya, otomatis terputus. Fa in kana min marasili ghairi sahabah, maka jika ada ianya mursal itu daripada marasil bukan sahabat, maka bukan hujjah, kecuali marasil Sa'id bin Musayyib. Fa innaha, kenapa? Karena sesungguhnya marasil Sa'id bin Musayyib itu futishat, sudah diperiksa, fawujidat masanidu, maka didapatkan akannya marasil Sa'id bin Musayyib itu masanid, semuanya musnad. Dalam artian walaupun Sa'id bin Musayyib itu mursal hadisnya,
khabarnya mursal, tetap sudah diperdapatkan semua sanadnya itu bersambung, tidak ada yang putus. Wal an-anatu, dan bermula khabar an-anah, iaitu yang model memakai an. Tadkhulu alal isnad, itu masuk atas isnad, dalam artian hukumnya itu seperti hukum musnad, bukan seperti hukum mursal, dalam artian menjadi hujjah. Kemudian cara menyampaikan khabar itu bagaimana? Cara menyampaikan hadis. Dan apabila membaca oleh syekh, maka yajuzu lirawi, maka boleh bagi perawi tersebut, iaitu murid itu, ayyaqula haddatsani wa akhbarani, boleh bagi murid tersebut mengatakan dua lafaz, yang pertama haddatsani, yang kedua akhbarani. Wa in qara'a huwa ala syekh, dan jika membaca dianya murid ala syekh, atas syekh, jadi bukan gurunya yang membaca, tapi dia yang membaca, gurunya hanya mendengarkan, maka tatkala dia meriwayatkan, dia berkata cuma satu lafaz, akhbarani, tidak boleh berkata haddatsani. Namun bila tidak ada qiraah, hanya ijazah, wa in ajazahu, dan jika ijazah akannya murid oleh syekh tanpa qiraah, maka murid tersebut berkata ajazani, ada lafaz ajaza. Adapun akhbarani ijazatan, ada lafaz ijazahnya. Kemudian pembahasan usul fikih yang ke-15 adalah qiyas. Wa ammal qiyasu, dan adapun qiyas, fahuwa, itu mengembalikan furu' kepada asal dengan sebab ada ilat yang mengumpulkan ianya ilat akan keduanya furu' dan asal pada hukum. Dan bermula dianya qiyas itu terbagi kepada 3 macam: qiyas ilat, qiyas dalalah, dan qiyas syabah. Yang pertama, faqiyasul illati, maka bermula qiyas ilat itu adalah qiyas maka natil illatu fihi mujibatan lil hukmi, qiyas yang adalah ilat padanya qiyas itu mewajibkan bagi hukum. Dalam artian ilat yang terdapat pada furu' itu lebih kuat daripada ilat pada asal. Seperti la taqul lahuma uffin, jangan berkata kepada orang tua itu kata-kata yang kasar, karena ilatnya menyakiti. Menyakiti tersebut lebih kuat pada memukul, iaitu pada furu'. Ilat yang terdapat pada furu' itu lebih kuat, memukulnya lebih kuat daripada ilat pada asal, iaitu cuma kata-kata kotor. Itu qiyas ilat. Yang kedua, qiyas dalalah. Huwa al-istidlalu bi ahadin nadhiraini alal akhar, mencari dalil dengan salah satu dua bandingan atas bandingan yang lain. Wahwa, dan bermula dianya qiyas ini, antakunal illatu, bahwa adalah illat itu menunjuki atas hukum, wala takunu mujibatan lil hukmi, dan tidak ada ianya illat itu mewajibkan bagi hukum. Jadi cuma dalalah, hanya menunjuki kepada hukum, tidak mewajibkan hukum. Kenapa? Kerana illat yang terdapat pada furu' itu sama kuatnya dengan illat yang ada pada asal. Seperti pada pembahasan memakan harta anak yatim, itu asal. Kemudian furu'nya itu membakar. Baik membakar harta anak yatim ataupun memakan harta anak yatim itu sama-sama menghilangkan harta anak yatim, itu tingkatannya sama. Yang ketiga, waqiyasus syabah adalah al-far'ul mutaraddidu baina aslaini. Ada satu furu' yang ragu di antara dua asal. Fayul haqu bi aksarihima shibhan, maka dihubungkan dengan yang paling banyak di antara keduanya itu nisbah keserupaan. Jadi ada sebuah furu', kemudian ada dua asal. Jadi furu' ini lebih kuat sama dengan yang mana? Apakah asal yang A ataupun asal yang B? Kalau lebih banyak kesamaan dengan asal yang A, maka dihubungkan dengan asal yang A. Kalau lebih banyak sama dengan asal yang B, maka dihubungkan dengan asal yang B. Rukun qiyas itu ada 4, yaitu far'u, asal, ilat, hukum. Dan masing-masing rukun tersebut ada syarat masing-masing. Rukun yang pertama yaitu furu'. Wa min syartul far'i, dan sebagian daripada syarat furu' itu ayyakuna munasiban lil asli, bahawa ada ianya furu' itu sama, sesuai bagi asal. Jadi antara furu' dan asal itu harus ada munasabah. Wa min syartil asli, dan sebagian daripada syarat asal ayyakuna sabitan bidalilin muttafaqin alaihi bainal khasmaini, dan sebagian daripada syarat asal itu bahawa ada ianya asal itu sebut dengan dalil yang muttafaq alaih, yang sepakat di antara dua orang yang berdebat. Kemudian rukun yang ketiga yaitu illat. Wa min syartil illati, sebagian daripada syarat illat itu bahawa datang ianya illat pada semua maklulnya illat, semua hukum. Dalam artian setiap datang illat wajib ada hukum. Tidak boleh ada illat tersebut namun tidak ada hukum, tidak.
Fala tantaqidu lafzan wala ma'nan, tidak boleh runtuh ianya illat lafzan wala ma'nan, nisbah lafaz, dan tidak boleh juga nisbah makna. Kemudian rukun yang keempat itu hukum. Wa min syartil hukmi, dan sebagian daripada syarat hukum itu bahawa ada ianya hukum mislal illati, itu seperti illat fin nafi wal isbat, pada nafi dan isbat. Dalam artian dimanapun kita dapatkan illat tersebut harus ada hukumnya. Ya, bila illat tersebut ada isbat, maka hukum juga isbat ada. Kalau illat tersebut nafi tidak ada, maka hukum juga nafi tidak ada. Wal illatu hiyal jalibatu lil hukmi, illat itu adalah dia yang menarik bagi hukum. Jadi illat ini adalah pendorong untuk adanya hukum. Wal hukmu huwal majlubu lil illati, hukum itu adalah perkara yang tertarik gara-gara ada illat. Jadi illat tersebut penarik hukum. Hukum itu adalah sesuatu yang ditarik oleh illat. Kemudian pembahasan yang ke-16 adalah al-hadru wal ibahah, tentang haram dan ibahah. Wa ammal hadru wal ibahatu, dan adapun bermula haram dan ibahah, faminan nasi, maka sebagian daripada manusia itu mayyaqulu, orang yang berkata innal asya'a alal hadri, semua perkara itu alal hadri, atas haram, illa ma abahathu syariah, kecuali perkara yang dibolehkan akannya perkara oleh syariat. Fa in lam yujad, maka jika tidak didapatkan dalam syariat ma yadullu alal ibahah, sesuatu yang menunjuki atas boleh, yutamasaku bil asli, dipegangkan dengan asal, wahwal hadru, dan bermula adanya asal itu haram. Jadi semua perkara ini haram kecuali apa yang dihalalkan. Wa minan nasi, dan sebagian daripada manusia, sebagian ulama itu mayyaqulu bididdi, orang yang berkata dengan lawan di atas, wahwa annal asla fil asya'i al ibahah, asal pada semua perkara itu boleh, illa ma hadarahu syar'u, kecuali perkara yang diharamkan akannya perkara oleh syarak. Perbedaannya mana? Kalau yang di atas itu lebih banyak perkara yang haram, sebab semua perkara itu haram kecuali yang telah dihalalkan. Perkara yang sudah dihalalkan yang datang syariat itu cuma sedikit, jadi terlalu banyak yang haram. Sedangkan pendapat yang di bawah lebih banyak yang halal, sebab yang didatangkan oleh syariat untuk diharamkan itu cuma sedikit. Al-istishabu, dan bermula makna istishab hal, ay yustashabal aslu, itu bahawa diistishab asal, maknanya melanjutkan hukum asal. Inda adamid dalil syar'i, ketika tidak ada dalil syar'i, contoh seperti puasa Rajab wajib atau tidak. Ulama tidak mendapatkan dalil wajib puasa Rajab, maka tinggal istishab asal. Asal-asalnya gimana? Ya tidak wajib, maka ulama mengatakan puasa Rajab tidak wajib. Pembahasan yang ke-17, tartibul adillah. Wa ammal adillatu, dan adapun bermula dalil-dalil. Jadi cara menertibkan dalil itu gimana? Yang pertama, fayuqaddamul jaliyu minha alal khafi, maka didahulukan yang jelas daripadanya dalil alal khafi, atas yang khafi. Wal mujibu lil ilmi alal mujibi lid dhanni, dan didahulukan dalil yang mewajibkan bagi yakin atas dalil yang mewajibkan bagi dhan. Wan nutqu alal qiyasi, dan didahulukan nutuk alal qiyas, menentang antara Quran dan qiyas didahulukan Quran, menentang antara hadis dan qiyas didahulukan hadis. Ya, nutuk itu adalah Quran ataupun hadis. Dan kalau di antara qiyas itu terjadi pertentangan gimana? Wal qiyasul jaliyyu alal khafi, dan didahulukan qiyas yang jali atas qiyas yang khafi. Fa in wujida fin nutqi, maka jika didapatkan dalam nutuk, dalam Quran ataupun hadis, ma yughayyirul asla, perkara yang merubah asal, itu jelas, fawadihun, itu jelas, otomatis mengikuti sesuai arahan nutuk, sesuai arahan Quran ataupun sunnah, tidak mengikuti hukum asal. Wa illa, dan jika tidak didapatkan apapun dalam Quran ataupun sunnah, tidak ada hukum tersebut, fayustashabul halu, maka diistishab hal, melanjutkan hukum asal. Hukum asalnya itu tidak ada, tidak wajib. Kemudian pembahasan yang ke-18 yaitu syarat-syarat mufti, syarat menjadi mujtahid. Wa min syaratil mufti, dan sebagian daripada syarat mufti itu ayyakuna aliman, bahawa ada ianya mufti itu alim dengan fikih aslan wa far'an, usul fikih dan furu' fikih, khilafan wa mazhaban, khilaf fikih wa mazhaban, dan mazhab fikih semuanya harus paham. Wa ayyakuna kamilal alati fil ijtihadi, dan bahawa ada ianya mufti itu sempurna alat pada ijtihad.
iaitu alat-alat untuk ijtihad hukum seperti ilmu nahwu, saraf dan sebagainya. Arifan bima yahtaju ilaihi fi istinbatil ahkam, mengetahui dengan barang yang berhajat ia kepadanya barang pada istinbat ahkam. Ya, contohnya seperti minan nahwi, daripada nahwu, wal lughati dan ilmu lughat, wa ma'rifatir rijali dan mengetahui rijal, perawi hadis, wa tafsiril ayati dan tafsir ayat, al-waridati fil ahkam yang datang ianya ayat itu dalam hukum-hukum, wal akhbaril waridati fiha dan tafsir hadis-hadis yang datang padanya hukum dan sebagainya. Kemudian pembahasan usul fikih yang ke-19 iaitu syarat-syarat mustafti ataupun mukallid, ya, syarat menjadi kita. Wa min syaratul mustafti, dan sebagian daripada syarat mustafti itu ayyakuna min ahli taqlidi. Syaratnya cuma satu, yaitu ayyakuna min ahli taqlidi, bahawa ada ianya mustafti itu daripada ahli taklid. Ya, seperti kita, fayataqalladul muftiya fil futya, maka dia taklid mengikuti si mufti dalam fatwa hukum. Walaysa lil alimi ayyuqallida, dan tidak boleh bagi si alim iaitu mujtahid ayyuqallida, bahawa ia taklid. Maka Imam Syafi'i tidak boleh taklid Imam Malik. Syarat mustafti sudah selesai. Sekarang masuk pembahasan apa itu taklid. Wa taqlidu qabulu qaulil qaili bila hujjatin. Taklid itu adalah menerima ucapan seorang yang berkata bila hujjatin, dengan tanpa melihat hujjah dia. Fa'ala haza, maka atas pendapat ini bermula kabul ucapan Nabi SAW itu dinamakan taklid. Ya, karena kita mengambil ucapan Nabi SAW tanpa hujjah. Wa minhum man qala, ada pendapat yang lain taklid itu adalah qabulu qaulil qaili, menerima ucapan qail, wa anta la tadri min aina qalahu, dan bermula engkau itu tidak mengetahui dari mana dia berkata pendapat tersebut. Kemudian fa in qulna, maka jika kita berpendapat inna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kana yaqulu bil qiyasi, ada ianya Nabi itu berkata dengan qiyas. Dalam artian Nabi berkata bil ijtihad, dengan ijtihad. Nabi tidak mengambil dari wahyu, namun Nabi berijtihad sendiri. Fayajuzu ayusamma qabulu qawlihi taqlidan, maka boleh bahawa dinamakan menerima ucapannya Nabi itu taklid. Namun kalau kita bilang Nabi itu tidak berijtihad tetapi beliau mengambil dari wahyu, maka menerima ucapan Nabi itu bukan taklid. Kemudian pembahasan usul fikih yang terakhir yang ke-20 adalah tentang al-ijtihad. Wa ammal ijtihadu, dan adapun bermula ijtihad, fahuwa badlul wus'i fi bulughil gharadi, usaha mengerahkan segenap kemampuan fi bulughil gharadi, demi mencapai sebuah tujuan. Fal mujtahidu, maka bermula mujtahid jika ada ianya mujtahid itu sempurna alat dalam ijtihad, dia pandai nahwu, lughat, saraf, balaghah dan semuanya. Fa ini ijtihada, maka jika mujtahid tersebut berijtihad dalam furu', iaitu furu' fikih, fa asaba, maka dia benar, falahu ajrani, maka dia baginya mendapat 2 pahala. Wa ini ijtihada, dan jika dia berijtihad fiha dalamnya furu', wa akhta'a, dan dia salah, falahu ajrun wahid, maka baginya itu pahala yang 1. Wa minhum man qala, dan sebagian daripada mereka ulama berkata, kullu mujtahidin fil furu'i musibun, setiap mujtahid dalam furu' fikih itu musib, itu benar, tidak ada yang salah. Wala yajuzu ayyuqala, tidak boleh dikatakan kullu mujtahid fil usulil kalamiyati musibun, setiap mujtahid dalam usul kalamiyah, iaitu dalam pembahasan akidah tauhid, itu benar, itu tidak boleh. Yang boleh pada furu' fikih. Mengapa tidak boleh? Lianna zalika yuaddi, karena demikian yuaddi membawaki kepada pembenaran ahli dalalah daripada Nasara, Majusi, Kufar dan ateis. Wa dalilu man qala, dan bermula dalil orang yang berkata laisa kullu mujtahidin fil furu'i musiban, tidaklah setiap mujtahid dalam furu' itu musib, benar. Ya, jadi ada sebagian ulama yang berkata tidak semua mujtahid dalam furu' fikih itu akan benar juga, tidak semua. Dalil mereka adalah sabda Nabi SAW, man ijtahada, siapa yang berijtihad, wa asaba, dan dia benar, falahu ajrani, maka baginya 2 pahala. Wa man ijtahada, dan siapa yang berijtihad, wa akhta'a, dan dia salah, falahu ajrun wahid, maka baginya itu pahala yang 1.
Wa wajhud dalil, dan bermula wajah dalil, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam khatta'al mujtahida taratan wa sawwabahu ukhra. Nabi menyalahkan mujtahid taratan pada suatu kali dan membenarkannya mujtahid pada kali yang lain. Kalau Nabi saja sekali-kali membenar mujtahid dan pada kali yang lain menyalahkan mujtahid, otomatis kesimpulannya bukan semua mujtahid itu akan benar. Wallahu a'lam bishawab.